Udinga ukujabulisa abantu, uphila impilo ye-compromise, ngoba ubhururu wakho uthi, isihlobo sakho sithi, abangani bakho bathi, he bazangihleka, he bazakuthi nginje. Lalela wena bantu, izulu asilo lakabafowenu, izulu kasilo likayihlo, izulu kasilo likanyoko, izulu kasilo likadade wenu, izulu kasilo likamalumakho, asilo likakhulu wakho, asilo likamakhelwane wakho, asilo likamaneja wakho, izulu kasilo likakhoweka wakho, izulu ngelikaThixo. Kafuni nomunye abhubhe, kathandi nomunye umphefumulo ulahleke. Futhi yikho njengoba impalampala izakhala khathesi, so uyasiphaphamisa khona lawe. Zwana ngutshele, njengoba usuzwile, so yethuka, baleka. Ungcono ube ligwala, baleka, bakuhleke, kulungile, kodwa embusweni kaThixo ungene. Impalampala iyakhala lapha manje. Ungaqali ke, phuma ebantwini, ungathokozisa abantu abalazulu, abantu bayakuhleka, wena usulahlekile. Uzawuhlenga ngani umphefumulo wakho? Siyabonga sihlobo zami, sesifikile ke esikhathini sokuba sizwe ilizwi lenkosi. Singakadluleli phambili, sonke masicimeze sizwe umthandazo. Thixo kaAbrahama, Thixo kaIsaka noJakobe, ngegama likaJesu weNazaretha sisondela phambi kobuso bakho ntambama. Nansi isikhathi esesabekayo Baba, isikhathi sokukhuluma kwakho Msindisi. Inhliziyo yethu ibheke wena, imphefumulo yethu iphakamele kuwe Baba. Kakhulu kangakanani lokhu sibona usuku lokuza kwakho lusondele. Sesifikile esikhathini sokuba ukhulume phakathi kwethu. Sisondele ngenhliziyo ethandayo, ngenhliziyo evumayo Baba. Khuluma siphile. Usilungise Baba ukuze sifanele lolo suku lokukhala kwempalampala. Sitshelile Baba ukuthi kumele silinde ngoba usuku kalwaziwa muntu, lehola kalaziwa muntu, kuphela uBaba osezulwini. Manje Msindisi, ekungeneni kwelizwi namhla ntambama, khuluma nathi Baba, sisebenze ngezwi lakho, sitshele okokwenza Baba ukuze silunge. Yelula ingalo yakho usebenze imisebenzi emikhulu phakathi kwethu, wenze komunye nomunye njengokukholwa kwakhe. Abagulayo baphile, abangazalwanga kutsha bazalwe kutsha. Ungcwelise Nkosi yami, wembese nangamandla kaMoya oyiNgcwele. Baba, sebenza imisebenzi emikhulu Thixo wami ngoba siphambi kobuso bakho. Ngiyabonga Thixo wami, ngibeka konke lokhu ngikucela ngegama likaJesu Kristu kuze kube phakade. Amen. Sihlobo esithandekayo, siyabonga leli thuba elihle elimangalisayo esilifumanayo lokuba singene ezwini likaMlimu. Khangelani uthando lukaThixo, khangelani umusa wakhe, usiphile futhi ilanga elinye, usuku okuthiwa inamhla. Bakithi, uma sisesenethuba, uma sisavunyelwa ngumlimi ukumkhonza, asisisebenziseni leso sikhathi. Sisisebenzise impalampala ingakakhali. Sisisebenzise ungakadluli emhlabeni. Sihlobo esithandekayo, wena ungakasindiswa, ngiyakuncenga ngegama likaJesu, phenduka. Chiya umhlaba omubi, lithi izwi likaMlimi, makayichiye indlela yakhe nongalungile imicabango yakhe, kabuyele kuThixo, naye uyakumxolela ngokukhulu. Mhlobo othandekayo, nxa uphenduka khathesi, nxa ukhala khathesi, nxa ubuya kuJesu khathesi, nxa usiza kumlimi, uyakuthethelela ngokukhulu, akakubaleli nasinye sezono zakho, inqobo uvuma. Uyathethelelwa noma zibomvu. Lalela sihlobo sami, ziyakuba mhlophe njengongqoqwane. Uma ufuna ke ukuthi uhlangane noThixo, uyahlangana naye namhlanje. Lishunyayela ilizwi nje kwenzelwa wena, igama lenkosi malibongwe. Khumbula phela ukuthi uThixo usihlalele kade engathandi nokuba oyedwa abhubhe. Uyakuthanda uJehova mhlobo wami, baba uyathandeka, mama uJesu uyakuthanda, jaha umlimi uyakufuna, ntombi uJesu uyakubiza. Namhla yisikhathi esihle. Sibonga uThixo ngesonto lapha siqalisa izinkonzo, sizwe ilizwi elimangalisayo maqondana nokuza kwenkosi yethu uJesu Kristu. Haleluya! uJesu uyeza, uJesu seduze. Izinsuku sezifikile, izikhathi sezisondele, ilanga selisondele. Kodwa bangane bami, kuhlupha ngokuthi usuku lwenkosi luyakufika njengesela lifika ebusuku. Isela ubona selihambile ukuthi belikhona. Manje nxa abangcwele bezohamba ngokukhala kwempalampala, isikhathi esinzima, ngoba kuzasala abantu lapha emhlabeni. Kuyasala bonke abangalunganga, bonke abanezono, bonke abangazalwanga kutsha, bonke abaphila impilo embi, uThixo kayikubahlwitha. Amandla empalampala azabamba aphakamise labo ozono zabo zithethelelwe, bengcwele, bemhlophe ngenhliziyo, bese behlwithwa ke baye bahlangabeza inkosi emafwini. Igama lenkosi malibongwe. Sihlobo esithandekayo, izikhathi zokulungisa lezi. Izikhathi zokuthi umuntu azihlole, umuntu azikhangele, azinuka amakhwapha, ngoba isikhathi sesiphelile. Mhlobo othandekayo, singena ezwini likaThixo, vula inhliziyo yakho. Ulalela amazwi wonke aphuma emlonyeni kaJehova. Nanti ilizwi likaThixo. Sizaqala lapha silokhu sisendabeni yonale eyokuza kwenkosi uJesu. Kanti njengoba isiza nje ufuna ukusithola sinjani? Ake sizwe embhalweni. Namhla sizaqala lapha ku-1 John chapter 3. Hallelujah. 1 John chapter 3. Inkosi mayisibusise sonke nxa sivula umbhalo nje omunye nomunye kuvulwe inhliziyo yakhe. Nxa likhuluma ilizwi maliyifumane indawo enhliziyweni yakho sihlobo sami. Asiqale kuverse 1 kulungile sifuna ukuyafika kuverse 3. Haleluya. Namhla sizwe ukuthi uThixo ufuna ukusifice njani. uJesu nxa efuna ukufika kumele simlindele sinjani. Haleluya. Bhekani uthando lungaka asinike lona uyise lokuba sithiwe ngabantwana bakaThixo. Ngakho lokhu umhlaba awusazi ngokuba ungamazanga yena. Bathandwa, manje singabantwana bakaThixo, kepha akukabonakali into esiyakuba yiyo. Kodwa siyazi nxa ebonakala siyakuba njengaye ngokuba siyakumbona njengokuba enjalo. Hallelujah, glory to God. Bonke abanalo leli themba kuye bayazihlambulula ngokuba yena ehlambululekile. Amen. Nanti ilizwi likaThixo kuthiwa lapha bantu bakamlimu ke sibheke lolu thando lungaka asinike lona uyise lokuthi sithiwe singabantwana bakamlimu. Hey, emhlabeni lapha kulamaxuku amabili, kulabantu bakamlimu, kulabantwana bakamlimu. Abantwana bakamlimu bazelwe nguThixo. Amen. Umuntu uba ngumntwana emzini othile ngokuzalwa khona lapho. Uba ngumntwana ngoba ezelwe uyise wakhona lapho. Nathi ke besingabantu bakamlimu ngemvelo, kodwa igama lenkosi malibongwe, sasesiphinda ukuzalwa. Haleluya. Sazalwa kutsha ngegazi likaJesu. Nizelwe ngokutsha nina, angitsho ngembewu egugayo, ngitsho ngengagugiyo eyizwi likaThixo eliphilileyo elihlala phakade. Manje ke konke okuzelwe nguThixo kuyanqoba izwe. Haleluya. Yena uzelwe nguThixo akenzi ukona, ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye, angone ngokuba izelwe nguThixo. Ungumntaka mlimu. Manje khangelani uthando lokuthi sithiwe singabantwana bakamlimu. Umhlangano lapho usitshele wathi wona kasimbonga ubaba osenze safanela ukwabelwa ifa labangcwele. Sabelwa ifa labangcwele ngoba singabantwana bakamlimu. Haleluya. Luthando lukaThixo lona lolo, ngoba sasingabantu bemzini lapha, sasingasobantwana ba sasingabantu, kodwa sasesiphinda ukuzalwa. Amen. Sazalwa kutsha ke, ngokuzalwa kutsha ke senziwa sibe ngabantwana bakaThixo. Haleluya. Manje luthando lukaThixo lona lolu angalwenzela omunye namhla ntambama khathesi. Uma usesengumuntu kaThixo usasalelwe ukuthi uzalwe kutsha ube ngumntwana kaThixo. Haleluya. Mphalo uyathanda ukuthi ube umntwana kaThixo, phenduka ezonweni. Phenduka kuzo zonke ngenhliziyo yonke ngendlela ezajabulisa umlimo. Uzithobise phambi kwakhe, uvuma izono zakhe zakho kuJesu, uJesu uzakuthethelela. Bese usiba ngumntwana kaThixo. Lawe ke uzahlanganyela kulinjabulo lentokozo esizwa lapho ukuthi sesingabantwana bakaThixo. Ngakho lokhu umhlaba kawusazi ngoba naye uJesu ungamazanga. Bese kuthiwa manje singabantwana bakaThixo, kepha akukabonakali into esiza kuba yiyo. Kodwa haleluya, siyazi. Amen. Kodwa siyazi ukuthi nxa ebonakala uJesu siyakuba njengaye. Haleluya. Ngokuba siyakumbona njengokuba enjalo. Kuyathokozisa lokhu ukuthi sizambona uJesu njengokuba enjalo. Sizambona madoda uJesu njengokuba enjalo. Yes, abanye bamcina uJesu ebethelwe esiphambanweni. Kulungile, babona amanxeba akhe, babona umzimba wakhe udabukile, babona enjalo egwazwe nangomkhonto ohlangothini, elenge esiphambanweni. Kodwa lalela brother, wangcwatshwa khona phana, ngemva kosuku ezintathu wavuka. Glory to God. Engasela mzimba womhlaba, engela mzimba lona olegazi, kodwa uselomzimba wasezulwini onobukhosi basezulwini. Igama lenkosi malibongwe. Wavuka ke enobukhosi bezulwini. Yes my brother, uMaria wambona ekuseni. Yes, lathi nxa esebuya sizambona njengoba enjalo, exactly indlela uMaria ambona ngayo ethuneni laphana, azambiza athi Maria. Oh, lathi bazalwane sizambona njalo njengokuba enjalo. Akugugwa phela ezulwini, ukuhamba kwe-2000 years lokhu akutshintshanga lutho. Glory to God. Ezulwini akubalwa isikhathi. Gama lenkosi malibongwe. Lokhu esambone yikho kuMaria, yes, lathi sizombona eyikho. Haleluya. Mhla ebuya, mhla efika, abantwana bakaThixo sizambona enjengoba enjalo uJesu. Oh, kuyamangalisa lokho. Sizambona njengoba abonwa nguPeter loJohane. Yes, sizambona futhi njengokumbona abambona abajahe eMaus lawana besiya endlini. Sizambona uJesu. Haleluya. Yeke injabulo esizokuba nayo nxa sesibona inkosi. Amen. Abafundi babehlezi endlini, iminyango ivaliwe, amawindi evaliwe, watholakala esephakathi uJesu, engangenanga ngomnyango, engangenanga ngewindi, kodwa wathi ukuthula makube kini. Lalela brother, njengoba bambone njalo, nathi futhi abantwana bakhe mhla ebuya sizombona njengoba enjalo. Igama lenkosi malibongwe. Manje kuyathokozisa lokhu, yintokozo leyo. Uyazi ngikutshele, sikhonza sibhekela izinto. Amen. Sikhonza sibhekele sizakubona okobukhosi bukaJesu. Haleluya. Sizayibona inkosi, sizambona umsindisi njengoba enjalo. Njengoba uThomas wambona, sizambona. Igama lenkosi malibonge. Oh, glory to God. Hallelujah. Luyeza usuku ingakhala impalampala, njengoba watsho uJesu wathi ngizobuya, ngibuye nginamukele. Sizambona njengoba enjalo. Igama lenkosi malibonge. Manje njengoba nasibhekela usuku lolu bakithi, njengoba silindele ukuza kwakhe kanje, khangela phela, kuthiwe ngesonto lapha amadoda lana eGalila, amadoda amabili afika phezulu kwentaba laphana, afika athi hey, Jesu lweli limbone ehamba lo, uzabuya buye njengalokhu limbone ehambayo. Ukuza kwakhe kuqinisile. Amen. Kufakazelwa iziprofito sezigcwalisekile. Umhlaba khathesi umi njengokulotshwe embhalweni. Iziprofito sezigcwalisekile. Osekusele khathesi, hlobo sami, yikubonakala kwendodana yomuntu. Manje njengoba sibheke lokhu, njengoba silindele uJesu, bazalwane, lina abantwana bakaThixo, lina indlu kaJehova, makoti kaJesu, njengoba simlindele, ake sizwe ukuthi uThixo uthini ngokumlindela. Verse 3: bonke abanalo leli themba kuye bayazihlambulula njengoba yena ehlambululekile. Amen. Uyayizwa lindaba? Bonke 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 abalinda ukubuya kwenkosi uJesu. Angitsho izidakwa, angitsho izoni, angikhulumi ngabenza izoni, ngitsho abantwana bakamlimu abazelwe kutsha. Bonke abanalo leli themba leli elokuthi sizombona uJesu njengoba enjalo, mhla impalampala ikhala sizawuhlangana laye, simhlangabeze emafini. Igama lenkosi malibongwe. Siyombona emthimbeni wewundlu. Yes, that will be our first sight of the Lord. Hallelujah. I'm looking forward to that day. Are you? Bonke bona labo ke abanalo leli themba, glory to God, elokumbona uJesu mhla impalampala ikhala, yes my brother, elokuhlangana nomyeni wethu uJesu Kristu, lowana esitshelwe ngumbhalo ukuthi sendiselwe sonke endodeni yinye. Nxa sesimbona umyeni yethu uJesu Kristu, kuthiwa bonke bona laba balele lo themba lelo. Igama lenkosi malibongwe. Wonke amaKristu, bonke abazelwe kutsha, bonke abangcwelisiweyo, bonke abembeswe ngamandla kamoya oyingcwele, bonke abaphilela uThixo, bonke abamhlophe ngenhliziyo, yes. Banalo leli themba lokuthi uKristu mhlane ebuya sizombona, simhlangabeze, and sizombona njengoba enjalo. Amen. Manje kuthiwa lapha abaleli lithemba leli balomsebenzi abawenzayo emhlabeni omubi ongcolisayo. Bonke abanalo leli themba balomsebenzi abawenzayo, abahlalanga kuphela, ngoba silindele ukuza kwenkosi. Wasitshela uJesu wathi lindani. Ngakho akula mKristu omele ahlale lapha ahlala libale. No, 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 no. Akumelanga indoda ihlale libale lapha sekungathi akwenzeki lutho. UKristu uyeza. Akutshiloyo kuyenzeka. Izwi lakhe lizagcwaliseka. Uyeza ngamafu ezulu, uyeza, impalampala izakhala ngetilongo lokugcina. Abafileyo kuKristu bazavuka kuqala, kuthi thina esiphilayo uma siyatholakala siphila, abazalwane, siguqulwe ke masinyane ngokuphazima kwehlo, siyehlangabeza inkosi emafini. Aleluya! Emthimbeni wewundlu. Bonke abanalo leli themba balomsebenzi wokuzihlambulula, balomsebenzi wokuzihlambulula impela. Bazihlambulula njengoba yena ehlambululekile. uKristu ingcwele, labo laba abafuna ukumbona labo kumele babe ngcwele, bahlambululeke, balahla izono nemithwalo, balahla yonke into ebambezelayo, bazihlambulula. Benza esikaJobe laba abalindela uKristu, laba vanoita saJobho mukuru uya akararama panyika munyika yeUzi, akararama achinzvenga zvakaipa. Ndo zvavanoita, kunzvenga zvakaipa ndiko kuzvinatsa ikoko, kuti usagunzvana nenyika, usagumana nechinhu chinosvibisa, kuita kuti nguvo yako yomuchato irege kusviba, irege kana kuva negwapa, kuonyana kana chinhu chakadayo. Bayazihlambulula impela ya ebusuku nasemini. Bakhala kuJesu, bakhala kuJesu lapha esiguqweni, bathandaze ebusuku man, bathandaze emini, lapha athole khona ichance. Thandaze hamba, thandaze driver, thandaze pheka, thandaze sidle, ethi Nkosi ngihlanze, ngihlambulule ukuze ngihlale ngimhlophe, ngoba ubhekela ukuza kwenkosi masinyane uKristu. Hey, izinsuku esikuzo, zihlobo zami, zingozi kabi, ngoba angabuya any minute uJesu, angafika siphi nasiphi isikhathi. Akusela nto yokulendela emhlabeni, akusela nto yokukhangela emhlabeni. Hayi, amehlo amaKristu khathesi asabheki imhlaba, no, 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 sekhangele phezulu. Inhliziyo yamaKristu ithuthile emhlabeni khathesi, sekumele ibheke phezulu. Ungazingcolisi ngomhlaba, zihlambulule ngoba naye uhlambululekile. uKristu uhlambululekile. Abazambona, abazahlangana naye, abazakuyahlala emtshadweni wewundlu bedekelwa ukudla nguye uKristu, uzasikhonza emafini ngale, kodwa uzakhonza abahlambululekileyo. Haleluya! Yes, abahlambululekile bese selapha emhlabeni kusakhonzwa, lalela, kusatshunyayelwa, zwana, futhi kusathandazeka, so bangena umsebenzi wokuzihlambulula ebusuku nasemini, bezinikele enkosini ebusuku nasemini, besondele egazini likaJesu ebusuku nasemini, benikela imizimba yabo ibe ngumnikelo opheleleyo kuThixo elathini lapha ebusuku nasemini, bengazingenisi ezintweni zomhlaba. Bama bodwa, bahlala bodwa, bahamba bodwa laba bantu ngendlela yokulunga, bahamba ngehighway, bahamba ngomendo wabaqotho. Indlela labahamba ngayo ingumcingo, indlela yakhona ihamba abangcwele kuphela, ongcolileyo kahambi lapha. Le ndlela yabangcwele iyahamba bona laba abahlambulukileyo, bazatholwa bekhona lapho yikukhala kwempalampala. UJesu uzabathola khonapho bengela cala, bengela bala, bengela chatha, bengela nto enjalo, kodwa he bayabe belibandla lobukhosi. Igama lenkosi malibonge. Bonke abanalo leli themba bayazihlambulula impela. Uyabona mzalwane, ulindele ukuza kwenkosi, ubhekele ukuthi uhlwithwe, uyafuna ukuhlwithwa, hlambulula. Hlambululeka ngegama likaJesu. Zihlambulule, ungaphathwa okungcolileyo. Phuma ezintweni ezingcolileyo. Nxa ungafuni ukungcola, ungahambi lapho kuledoti khona. Baleka, suka, hambela khatshana, suka ebubini, thutha, ungahlali ebubini, hambela khatshana, vele ungasondeli lapho. Bayabusiswa abangahambi ngokuyala kwababi, abangemi endleleni yezoni, bengahlali nasemhlanganweni yeziganga. Kanti ukuthokoza kwabo kusemthethweni kaJehova, bazindla ngemthetho yakhe ebusuku nasemini, ngoba bayazihlambulula impela, ngoba yena uhlambululekile. Manje uyathutsha khathesi, khathesi uyathutsha uJesu, masinyane uyathutsha, impalampala iyakhala. Makufice uhlambululekile, brother, makakufice umhlophe ngenhliziyo, impilo yakho iqondile, imihambo yakho ilungile. Bonke abanalo leli themba, nanku umsebenzi. Uyazihlambulula, ungahlali kuphela, ungahlabeli kuphela, ungenzi uameni kuphela, ungathi kakusakhonzwa, isuthatha ithuba lona sunabe emhlabeni lapho. Ungaqali, asuwe wezwe wena. Silindele ukuza kwenkosi uJesu, uyeza, impalampala izakhala. Uthe futhi, "Lindani nikhuleke." Uyakhuleka? Kumele uhlale ulindele ukuthi uJesu, impalampala iyakhala manje. Impalampala ingakhala, kumele uhlwithwe. Yes, kumele akuthole uhlambululekile, kumele akuthole uhlambululekile, kumele akuthole umhlophe ngenhliziyo, kumele akuthole ungela lutho olubi. Impalampala, brother, ayibambe engcekezeni. Lalela mzalwane, lalela muntu wakithi, lalela wena sihambi sasezulwini. Impalampala kayibambi ingcekeza. Amandla empalampala angcwele. Glory to God. Amandla empalampala abambe empilweni engcwele. Sezwa ubaba uSengwayo wathi yena impilo engcwele, ubungcwele bomuntu yiso isibambo lapho amandla empalampala azabamba khona. Manje nxa ungengcwele ke, uyahamba njani? Uyasala lapho, usalela inhlupho zika-Antichrist lo 666, lezi nhlupho zonke, lolaka lukaThixo azaluthela lapha emhlabeni nxa impalampala ingakhala. Awumboni uKristu, uyasala la. Ungazithembisi ukuthi uzanqoba, wena wehluleke khathesi, wehluleke ukunqoba khathesi. IBhayibhili lithi nxa ugijime labenyawo bakuchiya, ungagijima njani laba amabhiza uzithembise ukuthi uzabachiya khona lapha? Ungazithembisi into engekho. Lunga khathesi, ungazithembisi into engekho. Woba ngcwele khathesi. Kungcono uzidele, impilo yakho ilahlele kuThixo. God will do something about your sacrifice and your total surrender of your life. When you place it on the altar, God will do something for you. Uza kwenza umlimi, ngoba impilo ilungiswa nguye, ihlanzwa nguye. Wena umsebenzi wakho yikuthi usuka ekoneni, ungalingisi ilizwe, ungahambi njengezwe, ungakhulumi njengalo, ungagqoki njengalo, ungadli njengezwe, ungenzi into yomhlaba. Asiwe wezwe wena. Jesu wakhuluma emthandazweni wathi, "Baba, ayisibo bezwe laba, njengami ngingasiyo wezwe." Nxa umlindele uJesu lawa, asiwe wezwe phela, ungumKristu. Yikho ubizwa igama lakho ukuthi ungumKristu. Hlambululeka ke, kumele uzihlambulule. Bonke abanalo leli themba bayasihlambulula impela. Ya, uyabona ke, nansi isimo ke okumele umuntu alindele uJesu ngaso. Hayi khona ukulinda mahara, ulinde siyeke yeke, ube lichapha lapha ebus stop, ube lichapha esilindweni lapha. Hayi khona, linda ngemfanelo epheleleyo, njengoba sizwe ngesande amafutha ekhona esibaneni, isibane sakho sivutha, ulamanye amafutha futhi eceleni khona, inkosi izakubusisa. Ulinde usemthandazweni, ungalindi kuphela, linda usemthandazweni, uzihlambulula impela. Inkosi mayikubusise, mzalwane othandekayo. Nansi indlela okumele silindele ngayo uJesu ensukwini ezimbi. So khathesi umhlaba u-easy ukukungcolisa, very easy. Isono si-scattered everywhere. Awudingi kwelula isandla ukuthi ubambe isono, siseduze too much. Kodwa muntu kamlimi, lalela, siyazi ozelwe nguThixo uyamlondoloza, angamphathi omubi. Zihlambulule ebusuku nasemini. Nanzelela inkulumo, nanzelela izenzo, nanzelela imihambo, ngoba ulindele ukhala wempalapala. Ingakhala any minute. Ungasuki endaweni yokulinda. Uyezwa ukuthi ulinda ulinda uzihlambulula, awulinda uhlezi kuphela, ulinda uzihlambulula, ngoba uThixo yena uJesu uhlambululekile. Asiqhubeke ngombhalo, sizwe ukuthi uThixo uthini encwadini kaPeter uqala, chapter 2 verse 1. 1 Peter chapter 2 verse 1, sizwe ilizwi likaMlimi. Sifuna ukuthi umlimi asisize. Umoya kaMlimi uyasithanda. UThixo usithandile, uyisithandile ngomsa wakhe, ngomoya wakho ingcwele. Uyasitshela ukuthi silinde njani, ikakhulu njengoba sibona usuku lusondela. So 1 Peter chapter 2, sifunde kuverse 1. Ngakho lahlani okubi konke, nobuqili bonke, nokuzenzisa, nomona, nokuhleba konke. Uyakuzwa lokho? Umlimi uthi abantu balahla izinto. Yes, lahla. Nxa izinto lezi eziqanjwayo lapha zitholakala, lahla brother, lahla dadewethu, jaha, lahla. Azilindelwa uJesu uziphethe lezi zinto, azifuneki, ziyakusalisa dadewethu, uyasala nkazana, lezi zinto lezi ezibhaliwe. Ake sizwe futhi. Ngakho lahlani okubi konke. Uyezwa? Okubi konke, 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 konke okubi konke kuthiwa silahle phansi ukuze silinde, ngoba isiyakhala kade simpalampala. Khathesi lahla konke. Uyezwa mntakamlimi? Lahla konke nobuqili bonke. Hey, umoya kamlimi uyakwazi, wena uliqili, uyakwazi. Yekela ubuqili bona lobo. Utsho njalo umlimi la. Umlimi ukubonile, umlimi uyakwazi, umlimi uyakwazi ukuthi ulabo ubuqili. Yikwesithi faka phansi, faka phansi for sure. Impalampala ingakhala tonight. Khathesi singakaqedi inkonzo, impalampala ingakhala, ulokhu lobuqili bona lobu. Uzathini into leyo? Ntsho umuntu ayifuneki kumlimi esithi lahla, and kachonga ukuthi beka, uthe lahla, utsho ukuthi ayifuneki. Kachonga ukuthi ubeke, no, akumelanga ukuzwele lokhu. No, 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 lahla properly, ngoba kufuneki lapho nxa impalampala ikhala la. Ayayayay, amandla empalampala abambi. Uzafana leplanka lemagnet, ube liplanka, ngiyakutshela, ngenxa yobuqili bona. Amandla empalampala akuchiye ngoba ulobuqili. Yekela nokuzenzisa. Uyakuzwa lokho, nokuzenzisa, mzalwane othandekayo? Umlimi uyakunceda khona. Lilizwi likamlimi leli, luthando lukamlimi lolu. Impalampala ingakakhali, faka phansi ukuzenzisa, ungaqali sibili. Thembeka man, thembeka, khonza umlimi ngomoya neqiniso, ungazenzisi. Inkonzo yakho mayiphelele. Lalela, iminikelo yakho kuJehova mayiphelele, inhliziyo yakho ekukhonzeni mayiphelele, ungazenzisi. Kuthiwa lapha kulahlwe phansi ukuzenzisa. Umoya kamlimi uyalibona ibandla lakho, uyababona abanye khona lapha basobhuza sala lokuzenzisa khona lokho. Khathesi umlimi uthi lahla. Hey, phosa phansi mzalwana, chiya nomona. Ungumzalwane benomona, hey, awufuneki umona efini lapha, akufuneki umona lapha efini elizathatha abangcwele, akufuneki. Olomona la uyasala futhi. Hey man, olomona, hayi khona obulela umuntu, umona nje uyasala. Umlimi khathesi uthi lahla umona lo. Lahla brother, lahla dadewethu, jaha, lahla nawe dadewethu, lahla, faka phansi. Umlimi kafuni, and umlimi uthi lahla. Nxa etsho njalo uyakwazi ukuthi wenzelani. Lahla, lahla sibili umona nokuzenzisa nobuqili bonke nobubi bonke. Zonke lezi zinto umlimi kazifuni, nokuhleba konke. Yeyi, nokuhleba, ukhuluma ngabanye abantu, hambisa indaba lapho, ukhuluma lokho, ukhuluma lokho, awuyazi ukuthi iqale ngaphi. Lalela mhlobo wami, khathesi so namhla umoya kamlimi uthi kothi phu, lahla konke. Ngiyakutshela. Moya kaMlimu uyakwazi, ukubonile, inhliziyo yakho isoba lapha phambi kukaMlimu, konke kuphenyiwe, akukho nto edatshuliweyo engabonwa nguye, konke kuphenyiwe kusobala phambi kwakhe, siza kulanda kuye. Manje nxa ebona uhleba wena, umoya kami ukubonile, ayisime ngikubonile, angihlali lawe mina, angisebenzi lawe, ngitshoni lawe, kodwa umoya kaMlimu utshona lawe. Nangu uyakutshela, lahla phansi, ungahlebi futhi, gcina khathesi, phu, lahla, khafula, gqibela, suka, baleka, tiza kwazviri, rasha. Mwari haadi wamandaikarira, unosara nezvinhu izvi. Unoona ndiko kuzvinatsa ikokuku, kurasa zvinhu izvi, gakava rose iri, nekunyeya, negodo, nezvakaipa zvose. Kana uchirasa sezvarinoreva shoko raMwari, uri kutozvinatsa, nokuti wakamirira kakuririra kwehwamanda ingarira ipi neipi nguva. Pinda pabasa, pinda pabasa, heri taripiwa basa, heri usati hatina shumiro, hei shumiro, usati hatisi kumuona muparidzi, heri shoko raMwari. Hautsvaki kuona muparidzi, asi inzwa izwi raJehovha. Kana rabuda rikakutaurira kuti rasha, rasha, chiya, yekela, faka phansi, utsho njalo umoya kaMlimu. Ngoba impalampala ingakhala, uficakale lezinto lezi, awuhambi, uyasala khona lapha emhlabeni, usalele inhlupho zika-Antichrist, uyasala, usalele lapho uhlupho lolo luzayo, lenhlupho ezizathelulwa ngumlimu phezu kwabakhileyo emhlabeni. Kuthiwa lilizwi likamlimu, ngokuba uJehova uza kuphuma endaweni yakhe ukushaya abakhileyo emhlabeni ngenxa yobubi babo, and uzatholakala uphakathi khona lapha ngenxa yezinto lezi umoya kamlimu athi ulahle. Kodwa zwana ngikutshele, ufuna ukuphepha, uyafuna ukuhlwithwa, lahla, ulindele kinkosi, ngoba impalampala ingakhala khathesi, so ingakhala khona manje, ingakhala lokhu uphethe ukuzenzisa, uphethe umona, uphethe ukuhleba, uphethe okubi konke, uyasala, sihlobo esithandekayo. Kodwa inkosi mayikusize namhla ntambama. Bonke abanalelo lithemba bayazihlambulula njengoba yena ehlambululekile. Hlambululeka mzalwane, lahla. 1 Peter chapter 4, 1 Peter chapter 4 verse 2, 1 Peter chapter 4 verse 2: Ningabe nisahamba isikhathi esiseleyo enyameni ngezinkanuko zabantu, kodwa ngentando kaThixo. Uzwile? Nansi, nanku umthetho kamlimi khatheso. Umlimi uyasiyala lapha, bandla likamlimu sonke, ezindaweni zonke, emazweni wonke, ezindlini zonke, nalapho ngizwa ukhona. Umlimi uthi khathesi isikhathi esiseleyo lesi sisesenyameni lapha, usingakafi one, singakahlwithwa, impalampala ingakakhali, uthi umlimi singabe sisahamba enyameni ngezinkanuko zabantu. Never. Uyala umlimi, izinkanuko zabantu aziphele khathesi ngalesi sikhathi, 5 to 7, aziphele, ngabe usahamba ngazo. Usekhuzile umlimu, baleka. UJehova ngakhuza, lalela ndoda, baleka, baleka uphephe, baleka usinde, baleka, Sodoma neGomora izochithwa. Baleka usinde, baleka nomphefumulo wakho, baleka nomoya wakho, baleka, ungasahambi ngenkanuko zabantu futhi, ungadingi ukujabulisa abantu, uphila impilo ye-compromise, ngoba ubhururu wakho uthi, isihlobo sakho sithi, abangani bakho bathi, he bazangihleka, he bazakuthi nginje. Lalela wena bantu, izulu asilo lakabafowenu, izulu kasilo likayihlo, izulu kasilo likanyoko, izulu kasilo likadadewenu, izulu kasilo likamalumakho, asiko likakhulu wakho, asiko likamakhelwane wakho, asilo likamaneja wakho, izulu kasilo likacoworker wakho, izulu ngelikaThixo. Umlimu nguyodwa ufuna abantu babe ngcwele, akhona ukuhamba ngezinkanuko zabantu futhi ngentando zabantu, bekuregulator so ngenkulumo nangokuhleka lawe, susiba lenhloni, susehlisa istandard, suhamba njengokufuna kwabo. Lalela ke mzalwane, lalela sihlobo sami, namhla ngalesi sikhathi umlimi uthi no more, ngoba usahamba ngezinto zabantu futhi, ungaqali. Ukhulumile umoya kaMlimu ngoba ukubona ukwenza khona lokho. Yekela. Umlimu kafuni ungasahambi futhi ngezinkanuko zabantu. Yekela. Impalampala izakhala, ufica ubhizi, ujabulisa abasemsebenzini wakho. Umlimi akufica ubhizi, ujabulisa omakhelwane. Ujabulisa ohlala labo, ujabulisa omanager bakho. Impilo yesiKristu uyayicompromise. Uyavuba, uyavoxa. Wenzani wena? Uhamba ngenkanuko zabantu? Impalampala iyakhala lapha. Khangela uthando lukamlimi alwenzileyo umlimi. Uyasikhalima so uJehova ngoba uyasithanda. Kafuni nomunye abhubhe, kathandi nomunye umphefumulo ulahleke futhi. Yikho njengoba impalampala izakhala, khathesi so uyasiphaphamisa khona lawe. Zwana ngutshele, njengoba usuzwile so yethuka, baleka. Ungcono ube ligwala, baleka, bakuhleke, kulungile, kodwa embusweni kaThixo ungene. Abantu kabalalutho, ungafa bayakungcwaba. Zwana, bakungcwaba bepheka irice, usufile wena, and yet you compromised in your Christian walk. Ufe ule compromise. Umlimi akuthini? Kakwahluleli ngokwabantu phela, kakwahluleli ngamazwi abangani bakho, kakwahluleli ngokuthi abangani bakhe bazathini, nokungcono ngimenzele so. No, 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 no. UThixo ungcwele, ungumahlulo olungileyo, uzakwahlulela njengemisebenzi yakho. Manje ungaqali ke, phuma ebantwini, ungathokozisa abantu abalazulu. Abantu bayakuhleka, bakutshela ukuthi, "Hey, ngenkonzo yakho strict wena. Hey, la usumnyanye too much, man. Hey man, is too much into yakho echurch le." Kodwa lalela ngikutshele, mhlana usucompromisile ke, wabajabulisa, ukufa kukubambe khona lapho. Yakutshela, baza kufaka ebhokisini unjalo, basale bephenduka wena bezalwa kutsha bona, wena usulahlekile. Uzawuhlenga ngani umphefumulo wakho? Verse 2: Ningabe nisahamba isikhathi esiseleyo enyameni ngezinkanuko zabantu. Uyezwa? Isikhathi esiseleyo ngesisuka khathesi ngo-2 minutes to 7 kudlula sokusiya ku-1 minute to 7. Isikhathi esiseleyo sona leso kuze kuyekhala impalampala, kuthiwa singasahambi ngezinkanuko zabantu. That is the command of God. Umlimi uthi khathesi singasahambi ngezinkanuko zabantu kusukela manje. So kodwa asizukuthi sihambe njani, uthi kodwa ngentando kaThixo. Haleluya, amen. Intando kaThixo icwebile, iyingcwele. Haleluya. Intando kaThixo ikulunga konke, ibungcwele bonke. Igama lenkosi malibonge. Hamba ngentando kaThixo, brother. Funa intando kaThixo emthandazweni. Glory to God. Ingoma yakithi ithi, "Yifune inkosi ekusithekeni, uhlolwe nguJesu semthandazweni." Igama lenkosi malibonge. Ulalele kahle ukunyenyeza kwakhe ezintweni zonke, buza intando yakhe. Kuthiwa futhi libala noJesu emthandazweni lapha, yena uza kuhola. Nalokho kuhola ungabokusola. Kuthiwa khona ungakwenza khona lokho, haleluya, uzolungiselwa inkonzo phezulu ngale, uzolungisela ilifa labangcwele lisekukhanyeni, my brother, ngenxa yokuhamba ngokwentando kaThixo, hatshi ngokwentando yabantu. Uhamba ngentando yabantu, no, awulungiselwa lutho le. You are a candidate for hell. Abase Efesu chapter 4 verse 31. Thixo uyathanda ukuthi silindele inkosi sikulesi simo. Igama lenkosi malibongwe. Kuthiwa ke lapha verse 31: Akukhitshwe kini konke okubabayo, glory to God, nolaka, nokuthukuthela, nomsindo, nokuthuka kanye namagqubu onke. Amen. Umlimi uthi izinto lezi zikhitshwe lezi. Ya, nxa sikhona kuwe khona lapha, azikhitshwe khathesi. Ya, kazikhitshwe manje. So umlimi kazifuni. Siyaphinda futhi: akukhitshwe kini konke okubabayo. Nolaka, nokuthukuthela, nomsindo, nokuthuka kanye namagqubu wonke. Mlimu uthi kakuphume khathesi, akuphume khathesi, bantu bakamlimu, kakukhitshwe khathesi. Come on, ngena emsebenzini, khipha, dudula, susa, lahla, ngoba nguwe akwenzayo. Umlimi uthi azisuke lezi zinto, kazifuni kwabalindele impalampala, ngoba izakhala manje. So Jesu uyeza, madoda, uyeza futhi. Isikhathi kasisazi, uthi sihlale silindile. Nxa simlindele, lezi zinto azifuneke kulindeni la, akufuneki ngitsho nambijana, akufuneki. Asomthwalo efunekayo le ezulwini, akungenwa nemthwalo. Chiya phansi imithwalo, so says the song. Chiya phansi imithwalo, amaqhubu kasale, ukubaba konke okubaba enhlizweni akusale, nolaka futhi alusale, Nokuthukuthela nomsindo qobo kawusale lamhla. So akukhitshwe enhlizweni yakho, empilweni yakho akukhitshwe, ngoba ulalele phela wena. Indlebe yakho kumele ilalele izwe ukukhala kwempalampala. Nxa ulomsindo enhlizweni, uzakuzwa njani? Nxa upopota kugcwele umhlaba enhlizweni, uzezwa njani? Usathane ekhuluma, uzezwa njani ilizwi likamlimi? Usathane ekhuluma lamadimoni akhe, belungisa izinto khona lapha, kulomsindo, isipiyoyo phakathi khona lapha, kuzalunga njani? Uzalizwa njani ilizwi lempalampala? Ayikhali kabili, ikhala kanye, ihlwitha abangcwele. Imemeza kanye: "Wozani bantu bami, ngenani ezindlini zenu zangaphakathi, nizivalele isikhatshana kuze kudlule lokhu kucanuka, ngokuba bheka, uJehova uyakuphuma endaweni yakhe ukuchaya abakhileyo emhlabeni ngenxa yobubi babo." Sokwanele, finish. Abangcwele bahle bahambe one time, ayiphindi kabili. Kodwa nxa ulomsindo, uzawuzwa, uzayizwa? Nxa ulomhlaba phakathi, kugiga khona lapho izinto zomhlaba, inkulumo yomhlaba, umsindo womhlaba, izinto zomhlaba, ingqondo yomhlaba, inkulumo yomhlaba, uzamuzwa njani? Thixo kasiyo weziphithiphithi. Umlimu, impalampala izazwiwa ngabanokuthula enhlizweni. Akukhitshwe konke lokho, akulahlwe sibili okubabayo konke namhla, akulahlwe. Abalindele ukuzwakala kwempalampala nokuza kwenkosi uJesu nokuyamhlangabeza size simbone njengoba enjalo. Lalela, sihlobo sami, akukhitshwe lokho. Khipha namhla emthandazweni, cela umusa kumlimi, brother, cela umusa. Verse 31: Akukhitshwe kini konke okubabayo, nolaka, nokuthukuthela, nomsindo, nokuthuka kanye namagqubu wonke. Hey, umKristu abe lamaqhubu, amagqubu la ngama-grudge, ubambele lo lalo, uzondalo lalo, kakhulumisi lo lalowana. Izulu yangena njani? Namhla kuthiwa kuphume khona lokhu, ama-grudge aphele du. Vumani izono zenu omunye komunye, nithethelelane. Lalela uverse 32: Nibe mnene omunye komunye, nihawukelane, nithethelelane njengokuba noThixo wanithethelela ngaye uKristu. Uyezwa, brother? Umlimi ufuna lithethelelane. uJehova utsho njalo, uthi yena la nibe mnene omunye komunye. Akhona phatha abanye ngodlova, phatha abanye ngolaka, no, ufuna nihawukelane. Glory to God. Nithethelelana njengokuba uThixo wanithethelela ngoKristu Jesu. Uyabona ke, impalampala izathatha abangela amacala labanye. Haleluya! UInoki wangelacala lomuntu, walunga uInoki, wahamba wabamhlophe, uThixo wamthabatha ngokuba elungile. That's the grade ezathathathwa, that's the grade ezathathwa yimpalampala. Amandla empalampala azabamba kulabo abangelamaqhubu enhliziyweni. Uyabona isimo kumele silinde sikuso, mzalwane wami? Uyabona isimo kumele silinde sikuso? Isikhathi sakhona isona lesi, insuku yizo, ithuba yilo. Sokumele kube nje so empilweni yakho, kuhlale kumhlophe ya. Uyabona, nxa ungena emsebenzini khathesi, usithi, "Inkosi, ngisize ngomoya oyingcwele, baba, sengizwile izwi lakho, malingihlanze." Ehe, uyabungena phela emsebenzini, uyabe usuzihlambulula, uyabe uziphosela egazini likaJesu, likhona, lisesekhona ukuwenza lowo msebenzi. Kodwa impalampala ingakhala, lihle lime khonapho, alisahlanzi futhi. Romans 13 verse 11 to 14. Yebo, lokhu sazi isikhathi ukuthi sekuyisikhathi sokuba sivuke ebuthongweni, amen, ngokuba ukusindisa kwethu sekusondele kalokhu kunaleso sikhathi esaqala sakholwa ngaso. Igama lenkosi malibongwe, bazalwane. Asosikhathi sokulala manje, sosikhathi sobuthongo. Lithi izwi likamlimi sokumele siphaphame, ngoba ukusindiswa kwethu kutsho ukuhlwithwa kwethu, kutsho ukususwa kwethu ezweni, kutsho ukuphakama ngamandla okuhlwitha abafileyo abalele uKristu bavuke, abaphilayo baguqulwe, siyohlangabeza inkosi emafini, amen. Ibandla likaThixo lithathwe liyibandla lobukhosi, lingenacala, lingenambimbi, lingenanto enjalo, lithathwe ke lona lelo. Sokuyisikhathi sakhonokho manje, kuthiwa thina ke singabi lobuthongo ke. Phaphama mzalwane, vuka, ngiyakuncenga ngegama likaJesu, vuka. Ungalala usathane uzakuqila, uzakutshontshela amafutha esibaneni. Uyathutha ithi phaphapha, ufica ukuthi isibane sakho asisela amafutha, asevuzile. Inkosi mayikubusise. Ubusuku sebudlula, kuza kusa. Asilahli imisebenzi yobumnyama, haleluya, sihlome izikhali zokukhanya. Igama lenkosi malibongwe. Khangelani uthando lukaThixo bantu, luyasitshela okokwenza. Bandla likamlimi elingcwele, kuthiwa asilahle imisebenzi yobumnyama, sihlome izikhali zokukhanya. Uma sinethuba njengoba silitholile, asenzeni ilizwi likamlimi, sihambe ngokufaneleyo njengasemini, singahambi ngokubhensa nokudakwa, singahambi ngokuhlobonga nobufebe, singahambi ngenkani nomona, kodwa uyakuzwa lokho, nambatha inkosi uJesu Kristu, ningadlinzekeli izinkanuko zenyama. Igama lenkosi malibonga. Kuthiwa singahambi ngemisebenzi lemibi, ngokubhensa nangokudakwa, singahambi ngobuhlobonga nangobufebe, singahambi ngenkani nangomona, kodwa sambathe inkosi uJesu Kristu, amen. Lamhla ntambama cela umusa enkosini yokuba wambathe inkosi, uyilindele uJesu, amen, umlindele ulezinto zonke ezifaneleyo njengokutsho kwelizwi likamlimu. Bonke abanalo leli themba bayasihlambulula impela. Uyabona, lingakhuluma ilizwi likamlimu, sihlobo sami, uThixo angafaka into so phambi kwakho, thatha inyathelo, uzwile? Take a step. UThixo angakhuluma, sukuma wenza ulutho. Nxa esithi masihlambulule, kutsho ukuthi okuhlambululayo kukhona la, ligazi likaJesu. Glory to God, hallelujah. Hlobo othandekayo, kuthini na? Kuthini ngelizwi likamlimi? Nanti selifakwe phambi kwakho. Uzaphuma lapha uqede lapho ungazange ungithandaze. Ngiyakunxusa, guqa ngamadolo, zithobise, khuluma lo Thixo ngesimo lesi. Umlimi uthi izinto zonke lezi zimele zilahlwe. Khangela inqwaba yezinto okumele zilahlwe. Hey, phosa phansi, lahla, thutha kukho, suka kikho, chiya, baleka kikho, suka entweni engafunekiyo, ukuze nxa impalampala ikhala uyizwe. Inkosi mayisibusise sonke. Asithandazeni. Thixo kaAbrahama noIsaka noJakobe, sesizwile Baba ukukhuluma kwakho nokuyalela kwakho Baba. Njengoba usukhulumile, sizwile Nkosi, siyazithobisa, siyavuma phambi kobuso bakho Nkosi. Thixo wami, nokuzithoba kwethu siguqa ngamadolo, siyancenga. Sihlanze Baba. Konke othe sikulahle, sikulahlile Baba. Konke othe kawukufuni, sisukile kikho. Nanku siye emadolweni manje. Thixo wami, ukuqinisa esikuzwileyo Nkosi yami, ukuqinisa Baba ukuthi sizwile Nkosi. Zwana ukukhala kwethu. Ulalela umthandazo womunye nomunye Baba. Wenzele omunye nomunye njengokucela kwakhe, ukuze silinde inkosi Baba, sizihlambulule. Njengokutsho kwakho ukuthi bonke abanalo leli themba bayazihlambulula impela njengoba naye ehlambululekile. Hlangana nathi ke Baba egazini likaJesu. Thixo wami, hlangana nathi esiguqweni, sebenza phakathi kwethu, singumsebenzi wezandla zakho Baba. Imphefumulo yethu isobala phambi kobuso bakho, imihambo yethu, imicabango yethu, izizindlo zethu, Nkosi yami, sihlambulule ngezwi lakho, ngegazi likaJesu, size sibe mhlophe Baba. Sifanele Baba sibe mhlophe ngenhliziyo njengokutsho kwelizwi lakho Baba. Ngiyabonga Thixo, ngiyadumisa ukukhuluma kwakho nje, wenzela ukuthi usebenze phakathi kwethu. Busisa ibandla lakho, busisa abantu bakho, busisa obaba nabomama, busisa amajaha kithi, busisa amantombazana kithi. Gama lakho libongwe Baba, ngoJesu ominjalo. Uzale kutsha Nkosi, ungcwelise Baba, wembese ngamandla kaMoya oNgcwele. Usenze lokuhle sonke ngegama likaJesu kuze kube phakade. Amen.